Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хьавола, хьавола, дӀа ма гӀо. Рицкъ дезаш вуй хьо? Хьайна гечдан лууш вуй хьо? Нийсо лоьхуш вуй хьо? Ас дуьйцур ду хьуна хӀун дан деза. Дуьйцур дац сайгара. Элчано аьлларг дуьйцур ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа акха Ӏаьрбо веара элча волчу, Ӏалайхиссалам. Цо элира: «ХӀай Делан элча, бусулба динера цхьа дика хӀума Ӏамадехьа суна». Элчано элира, Ӏалайхиссалам: «Ахь ала: СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар». Цул тӀаьхьа дӀавахара и акха Ӏаьрбо. Жимма дехьаваьлча сецара иза. Элчано элира, Ӏалайхиссалам: «Ойла еш ву пекъар». Цул тӀаьхьа юха а вирзина, элчанна тӀе а веана, цо элира: «ХӀай Делан элча, СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар. И шадерриг АллахӀан ду, ткъа суна хӀун хир ду?» Элчано элира, Ӏалайхиссалам: «ХӀай хьенех, ахь СубхьаналлахӀ аьлча, АллахӀ олу: бакъ лоь хьо. Ахь АлхьамдулиллахӀ аьлча, АллахӀ олу: бакъ лоь хьо. Ахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, АллахӀ олу: бакъ лоь хьо. Ахь АллахӀу акбар аьлча, АллахӀ олу: бакъ лоь хьо. ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь алахь: Я АллахӀ, нисвехьа со, АллахӀ олу: нисви ас хьо. Я АллахӀ, гечдехьа суна, АллахӀ олу: гечди ас хьуна. Я АллахӀ, рицкъ лохьа суна, АллахӀ олу: дели ас хьуна». ТӀаккха цунах самукъадаьлла дӀавахара и акха Ӏаьрбо. Ткъа хьуна дезий рицкъ? Хьуна лаьий АллахӀ хьайна гечдан, Цо хьо нисван? Ӏамал е оцу хьадисаца. Ахь ала: СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар. Цул тӀаьхьа ала: «АллахӀумма гӀфирли, АллахӀумма хӀдини, АллахӀумма рзукъни». ВаллахӀи, минот хан ца еза хьуна и ала.